Kus sa Tartus elasid, kui sa sündisid? Võru tänav 10 oli emal mööblikauplus ja seal oli korter ka samas majas. Aga mina tollest ei mäleta midagi, ma olin liiga väike. Ja sealt me kolisime Ahja valda, sest venelane tuli ja baasid juba olid Eestis ja ema oli kuskilt teada saanud, et midagi hakkab juhtuma, sest isa töötas ju Eesti politseis. Tema elu oli ohus ja perekonna elu oli ohus. Ja kes oli kaupluse pidaja, see oli ju Kulak. Ja see oleks kohe Siberisse saadetud. Ja siis nad müüsid kõik mööblid ära, lassid hinna alla ja ostsid niisugust kaupa, mis maal vaja läheks. Aga meie olime Elviga siis 2 lapsekest. Sa olid siis 3 ja Elvi oli siis 5. Jah, umbes nii. Ja siis meil olid ilusad riided, aga need kõik jäid väikseks. Ja maal ei olnud midagi saada. Maal olite paljajalu. Ja siis me hakkasime, mina olin 5-aastane, kui me hakkasime Elviga karjas käima suures riigimetsas. Heinamaad ei olnud ja oli 2 lehma peres. Üks oli suur, kõrge, aga väga vagane lehm. See oli minu lehm ja teine oli madal, punast värvi ja see oli tige lehm. See oli siis Elvi karjatada. Nöörid pandi ümber sarvede ja nendega me läksime siis metsani. Sinna oli paar kilomeetrit ja metsas lasime need loomad lahti. Nemad siis jooksid, otsisid kohta, kus süüa midagi ja külalapsi oli ka, kes käisid ka niimoodi lehmadega karjas metsas. Lehmad ära ei jooksnud? Ükskord läksid lehmad kaduma. See oli õhtul ja me siis olime valvsuse vist kaotanud. Otsisime, lehmi ei ole. Aga see oli suveaeg ja nemad jooksid kiini. See tähendab, nad varjasid ennast sääskede ja parmude eest. Ja parmude eest. Ja meie ei leidnud. Läksime siis kodunukralt ja ütlesime emale, lehmad kadusid ära. Ja ema oli küll pahane, aga jättis meid koju ja läks ise siis otsima lehmasid. Ja ta oli siis leidnud üks naabri elamine. Ei olnud see kaugel, aga ta oli metsa ääres rohkem. Ja seal olid kapsapõllus. Sõid kapsad ära? Jah, kui palju nad sealt süüa jõudsid, ei tea, ema sai jaole ja eks ta siis naabritega ikka õiendas arved ära võib-olla või kuidagi. Nii, Võru 10 oli esimene elamine. Siis oli Ahja vallas Kärsa talu. Ei, see oli Kärsa küla ja Saare talu. Ja seal me elasime. Ma ei mäleta, kui palju. Seal me hakkasime ka koolis käima. Elvi muidugi läks ennem ja seal oli üks sündmus meil. Ükskord aeti meid üles varaku. Hommikuvara, augustikuu 1. päev oli see. Üks võõras tädi oli meile ilmunud ja viis meid õue ja ütles, et istuge siin pingi peal. Meie istume. Juba hakkas natuke jahe ja siis äkki see tädi tuli ütlema, et nüüd võite tuppa tulla, et kurg tõi teile väikse õekese. Ja mina olin vähemalt väga pahane. Miks ei näidatud meile seda kurge, kui ta tuleb ja laps on noka vahel? Laps saadeti õue istuma pingi peale. Ja me istusime, meil oli aega küllalt vaadata. Jah, meile ei öeldud, et nüüd kurg tuli. Ja läksime siis tuppa ja siis tita magas seal. Mardi oli üle pea pandud, sest juba olid need kärbsed ja ema oli juba köögis ja keetis mannaputru. Ja, aga laps oli kena. Laps meile meeldis, aga hiljem hakkas jama sellega, et me pidime talle, ema midagi tallitas või väljas käis ja üteldi, pange titale väike nurka, kuiva nurka. Ega noid mähkmeid ei olnud ka aega kellelgi pesta. Olid suured mähkmed järelikult ja siis tuli kuiva nurka panna. Koolis käisime ka seal, hakkasime
6-aastane olin, kui ma hakkasin koolis käima. Sest sa ei tahtnud üksi koju jääda. Ma ei tahtnud selle titaga koju jääda, sest Helvi käis koolis No juba. muidugi. Ja mina olin rohkem Helviga, kasvasin kokku. Ja Helvi ütles alati, kui me läksime, kui tuuline ilm oli või sadas, hoia minu varju. Sest mina olin väiksem, aga Helvi oli siuke laiaõlgsem ja nii me siis käisime seal Ahja koolis. Algul ma käisin lihtsalt Helviga kaasas, istusin temaga ühes pingis. Klass oli suur ja ma ei saanud seal lugemistki selgeks, aga viidi millegipärast teise klassi. Siis Helvid viidi ja mind ka. Ma ei tea, kuidas too asi seal käis ja lugeda ma ei osanud. Tähti tundsin, numbreid tundsin, aga lugeda ei osanud. Palju lapsi oli klassis? Ei mäleta. Esimeses klassis oli ikka väga palju, aga teises klassis oli natuke vähe. Ja teises klassis oli selline lugu. Helvi õppis ja luges muidugi ja mul jäid kõik pähe need lood. Ja ükskord niisugune pime ilm oli, vihmane ilm ja üks poiss veerib minu taga vist istus kuskil. Ja siis õpetaja vaatab, mina haigutan, ütleb, Liidi, loe sina sealt edasi. Aga mina ei teadnud, kus järg on. Ja siis, et loe edasi. Mina hakkan algusest peale lugema seda pääst. Kiiresti, vurinal. Ja õpetaja ütleb, et ei, et algusest ei ole vaja, loe sealt, kus pooleli jäi. Hästi siis Helvile, et näita, kus kohas järg on. Ja Helvi muidugi näitas, mul ei olnud sellest midagi kasu, ma ei saanud aru. Ja siis õpetaja sai aru, ma ei oska lugeda. Ja ütles, et hea küll. Ja ei teinud väljagi, ei pahandanud minuga. Ja läks ära ja siis, kui oli tunnistuste andmine, see varsti oligi kevad käes ja tunnistused antakse ja mulle on kõik 2 pandud. Kujutad sa pilti? Jaa. Kuidas nii võib? Ja, aga ema sai kuskilt jällegi teada, et õppenõukogus oli olnud suur vaidlus. Matemaatikat ma oskasin, numbreid tundsin ja liitsin ja lahutasin. Ja õpetajad olid seal vaidlenud, et mis teha, et kas nüüd lasta edasi või jätta istuma. Ja siis üks matemaatikaõpetaja oli ütlenud, et kui ta saab 4. klassi, siis läheb matemaatika juba raskemaks ja siis on raskem istuma jäämine. Et las siis jääb praegu istuma kõik 2. No ma ei tea, võib-olla mõni aine ei olnud 2, ma ei mäleta seda, aga igatahes istuma mind jäädi. Ja siis hakkas 2 aastat 2. klassi ja oli sügisene aeg, päike paistis, üks pühapäev oli kartula võtmine meil. Ja mina võtan aabitsaga kaasa, aitan emal juba kartuleid võtta ja siis vist hobusega aeti lahti, et hobus lahti aetud ja oli aega ja minul aabits kaasas ja ütlen emale, kuidas see lugemine ikka käib. Tähti ma ju tunnen. Ja ma ei tea, kuidas ema oskas mind juhenda. Mul oli plaksti lugemine selge. Ja siis oli mul lugemine selge. Niuhti. Nii, aga kus te Ahjalt edasi liikusite? Me liikusime siis Mäksa valda. Tammetalu. Tammetalu, jah. Puude nime ette ja seal oli Vildivabriku abimajand. Ema ja isa olid seal töölised. Vildivabrik oli Tartus, Raatuse tänavas, aga too on vist maha lõhutud. Seal tehti kõik vildid ja ma ei tea, mis seal veel tehti, ma ei tea. Suur hoone oli ja seal oli üks ema onupoeg, oli selle Vildivabriku omanik. Ja ema oli talle ütlenud või kuulsin ma seda, et aga kui sind maha võetakse. Ei ole teist meest, kes oskaks seda juhatada. Aga oskas küll. Tuli üks Venemaalt, üks mereväe ohvitser, kes pandi selle direktoriks. Ja see pandi vangi, see omanik pandi vangi. Sest alguses jäeti nagu ei saadud kõiki neid omanikke ära vahetada. Jah, kohe ei saadud, eks ole, aga siis hakati järjest noppima. Jah, kui kaua ta seal oli vangis ja kas ta välja sai, ma ei tea. Ei mäleta, ma olin väike ja need olid nagu suurte inimeste asjad. Kõike võib-olla ei räägitudki. Ja kui räägiti, nad on ununenud. Tammetalu oli suur talu, Melliste lähedal. Ja seal siis läksime Sarakuste algkooli. Ta oli seal üsna lähedal. Sealt oli meil üle põllu minna 2 kilomeetrit võib-olla. No 2 kilomeetrit on ikka päris pikk maa ju. No minu jaoks ei olnud, sest seal oli, kui me Ahja koolis käisime, seal
öeldi, oli 6 kilomeetrit ja sealt läksime üle põllu isegi, aga seal me saime elada ainult umbes 3 kuud. Sellepärast, et seal oli vildivabrikust saadeti siis üks nuhk naine meile, kui ema-isa olid väljas tallitamas, tema hakkas minuga sõbrustama. Küsis, kas teil albumiga on. Ma ütlesin, jaa. Tõin albumi välja ja näitasin. Näed, kes siin on? Küsib, kes siin on. Aga seal oli üks pilt, kus isa oli politseivormis. Ta mängis küll, pasun oli tal rinna peal. Mängis seal pasuna. Mitte pasuna, aga me puhkpilli puhkpilli ja küsis, et kes siin on? Mõtlesin, näed, minu isa. Ja sellest oli küllalt. See läks siis kandis ette järelikult ja tuli isale prokuratuuri kutse. Ja siis, mis ema ja isa siis tegid ühe ööga, nad kolisid kõik sealt oma kraami ära, kuidamoodi nad said. Siis eemal üks väike talukene oli, kus oli Padari nimelised inimesed elasid. Padar Eino oli ka minuga ühes klassis seal Mäksa koolis või selles Sarakus tarkkoolis ja nende juurde. Kõik kraam ja kõik 3 last viidi sinna. Ühe öö olime seal ja siis pani isa hobuse ette. Hobune oli meil omal, hobuse ette ja need lehmad ja kõik nad jättis sinna. Ja kõik varandus, kõik jäi sinna ja sõitsime linna onu Peedu juurde, panti meid sinna maha ja järgmine päev isa läks prokuratuuri. Siis nad hakkasid otsima, kohe kinni isad ei pandud, üteldi jaa, te peate ennast kogu aeg teada andma, kus te elate, et siis me saame teid alati välja kutsuda. Ja siis olime seal kas nädal või paar, võib-olla nädal ainult umbes, olime seal onu Peedu juures, ta oli siis Aia tänav. Pärast ta muudeti ära ja siis nad hakkasid otsima, et kuhu nüüd, et saaks maale. Et loomad on olemas ja linnas on tööd raske leida ja siis jäävad ette ja siis nad leidsid ja seal oli üks Tartu korstnapühkija, kes elas muidu linnas, kui tal tööd oli, aga suvekodu oli tal siis seal ja sinna ta otsiski rentniku ja siis isa hakkas seal rentnikuks. Ja anti talle võimalus laud kasutada, loomad tuua ja siis ta aegamööda hakkas tooma sealt Padari poolt. Loomad pandi vankri taha, hobune pidi kõndima, aga isa oli ikka vankri. Lange küla, Raetalu, omanik oli Polli. See oli siis nüüd 4. koht. Jah. Ja seal me olime ka siis pidin karja minema. Elvi vist tegi niisuguse raskemaid hobuse töid, kui oli vaja ja mina läksin karja. Aga Pollil oli kõik need põllud niimoodi pikad ja kitsad põllud. Hommikul vara kastega pastlad jalga, 2 lehma oli algul ja siis ma pidin seal neid valvama, et nad nüüd ei läheks kõrval. Ja siis ma hakkasin käima raamatukogus, siis ma käisin koolis ka juba ja raamatukogu oli koolist natuke kaugemal Kurepalus ja seal oli lasteraamatuid. Muinasjutte võtsin ja lugesin neid seal karja juures. Aga seda sai ainult suvel teha. Aga kui kooliaeg algas, siis pidi ikka koolis käima. Siis oli mul juba 3. klassi, läksin Tuiko 7. klassi, mitte täielik keskkool, nii oli jah. Ja seal läks õppimine juba ladusalt. Lugemine oli selge ja muud asjad ka. Aga ükskord üks õpetaja mind väga solvas, sellepärast, et oli niisugune asi, et anti joonistada vabal teemal ja mina joonistasin pliiatsiga lihtsalt ühe paberi peale puukuuri ots ja üks linnupuur oli. Ma ei tea, kuidas see tuli mul niisugune iseenesest ja õpetaja korjas siis need tööd kokku ja võtab minu töö, ütleb, kas isa tegi? Ja ma olin nii solvunud, ma ei julgenud talle midagi ütelda. Minu isa ei joonista. Vaevalt tegi oma allkirja, ainult rasket tööd. Ja siis sa edaspidi püüdsid, et ei oleks väga hästi tehtud. Jaa, ma püüdsin, et ei tohi teha liiga hästi. Seal Tuigu koolis oli mul üks klassiõde, Tiiu, aga tema isa oli Igevere külas mingisugune MTJ
abimajad ja seal oli jällegi, omanikud olid jälle, neid ei olnud küüditatud, aga nad olid põgenenud kuskile mujale, kuhu ei tea. Ja loomad olid kõik seal, suur talu oli, hooned ja seal oli jällegi vaja töölist või korraldajad. Oli Eduard Sepp oli selle mehe nimi, kes seal siis kutsus vanemad, et siis me kolisime siis sealt Langekülast ära Igevere külla. See oli Raudsepate oma. Raudsepad olid seal omanikud, kes olid kuskile ära läinud kartuses, et neid tehakse kulakuks. Ja seal me elasime üsna kaua. Kui kaua täpselt ei mäleta. Sealt ma hakkasin koolis käima ja seal naabritalus oli siis Aime. Kellega te käisite poes? Ja Aimega olime. Tema oli siis Kuke Aime, aga nüüd ta on Ploom. Tema oli minust aasta vanem. Sealt ma läksin keskkooli. Kool sai läbi, 7 klassi oli, mitte täielik keskkool. Ja kuhu õppima minna, ma olin väga väikest kasvu ja ei osanud midagi elukutset valida. Onu Peeter Orav oli minu ristiisa. Ja ta pidas seda väga tähtsaks, ütles, et kui minul on linnas korter, siis on minu ristitütrel ka siin koht. Ja võttis mind oma juurde. See korter oli 2 tuba, eks? Jaa, 2, aga ilusad suured toad. Ja nemad elasid tagumises toas ja seal oli ka söömine, ühisköök oli ja sealt siis marsiti minu toast läbi, kus mina magasin. Muidugi nende mööbel oli kõik, mul oli mingisuguse kastide peale pandud mingisugune madrats lihtsalt, kus ma magasin. Hiljem, kui ma hakkasin juba teenima, siis ema soovitusel, siis ma ostsin diivanvoodi. Ja nüüd ta on Akadeemia, algul ta oli Aia tänav ja selle aidadest tehti läbi Akadeemia tänav. Ja Akadeemia ja sealt siis ma lõpetasin keskkooli ära. Ja sealt siis muidugi õpilasi oli palju, kes tahtsid ülikooli minna ja tung oli suur ja mina ei suutnudki minna sinna. Ei katsetanud, sest mul juhtus jälle õnnetus. Läksin ükskord sinna maale ema juurde ja koer, see Raudsepate koer, mis oli ennem ühes kohas, ta oli pandud nüüd kaevu juurde. Mina magasin hommikul kaua, kui ma pühapäeva hommik ja läksin vaatama, et mis ema teeb sinna lauda juurde. Aga see koer magas seal või lamas rahulikult. Ta oli seal küll vist ketis, aga mina märkasin seda koera, ta oli alati minu peale väga haukunud. Ja ma ehmusin sealt ja hakkasin jooksma. Ja see koer rabas mul siit augu kintsust. Ja siis ma olin, siis oli, et isa pani jälle hobuse ette ja viis mind sinna kohaliku arstipunkti, too ei olnud väga kaugel. Ja seal lihtsalt pandi mingid rohtu peale ja saadeti koju. No nädal aega või mõni päev lamada ja niimoodi küll ta paraneb. Ei ta paranenud. Jalg läks ikkagi leemetab ja siis isa viis mind jälle raudteejaama ja ma sõitsin linna. Ja ise läksin rongi peale, sõitsin linna ja sest oli just üks eksamis tulemas. Vist oli seal vene keel või midagi ja tegin selle eksami ära ja pärast eksamit siis pinginaaber tuli ka kaasa ja läksime siis polikliinikusse, haavaosakonda suunati vist. See oli kõrgel kuskil 3. või 4. korrusel, ronisin trepist üles ja seal tuli oodata tundide viisi ja siis kui kutsuti kabinetti, rääkisin ära, mis juhtus ja nii pandi mind kohe laua peale, operatsioonilaua peale ja lõigati see mädanik välja. Suur auk tehti sisse, mässiti siis kõvasti kinni ja üteldi, et nüüd minge Toomemäel on see Paavakliinikusse, seal tegeletakse edasi. Ja me ronisime siis seda Lossi tänavat mööda üles Paavakliinikuli Toomemäel. See minek oli siis nii vaevaline, see oli raske, aga pinginaaber oli ikka kaasas ja toetas. Saime siis sinna haavaosakonda, jällegi läksime ühest uksest sisse, üteldi, et ei, minge teisest uksest. Jälle ronisime alla ja seal ootasime jälle tundide viisi. Juba oli õhtu, kui saime sisse ja siis kutsuti mind kabinetti lõpuks ja sealt siis pandi laua peale. Hakati siis, et mis juhtus ja niimoodi, et mäda tuli sealt
haavast juba ja ütles, et me peame nüüd siin lõikama selle välja, selle mäda. Kliinikus juba üteldi, et me peame need sooned kinni õmblema ja siis hakati seal õmblema ja see oli nii valus. Aga tuimestust ei tehtud, absoluutselt. Ma karjusin, ma teadsin, see oli teisel korrusel. Laske, ma hüppan aknast alla. Ma ei jõua seda valu kannatada. Ei, neid oli palju ümber. Keegi ei lasknud mind isegi sinna akna peale hüppa. Ja siis õmmeldi need sooned kuidagi niimoodi. Ja nad õmmeldi ilusti kinni. Jalg on mul paranenud. Ja siis pandi jalg lahasesse, et ma ise ei roniks kuskile. Jalg lahasesse pandi väiksesse palatisse, kus oli 2 inimest. Üks oli rongi alla ennast tahtnud visata. Tollel oli käega midagi ja ma ei tea, mis teisel viga oli. 3 olime seal palatis siibri peale. Ma ei osanud algul siibri peale teha, ma ei tohtinud üldse liigutada. Aga õppisin kõik ära, siibri peal käimise. Aga kuidas sul ema teada sai siis nagu ema? Ma saatsin kirja. Ma küsisin paberit ja või see pinginaaber võib-olla tõi mulle ümbrikud ja margid ja tema käis mind vaatamas ühtelu. Koolis tuli juba see lõpupidu ja minul 4 eksamit oli mul tegemata. Ema oli koolis käinud ja kuulanud seda asja järgi ja temale üteldi, et erandkorras võib arstitõendiga võis jääda ainult 2 järeleksamit, 4 eksamit teha sügisel. Mina ülikooli ei tahtnud ja nagunii minu päe ei oleks sinna võtnud ja tung oli ülikoolidesse ka üldse väga suur. Aga juhtus jälle niimoodi, ema läks vererõhk kõrgeks ja ta oli ka sealt samas majas, aga teises osakonnas ja teises tiivas ja seal oli külastamine keelatud. No see oli 55. ma lõpetasin. See oli Tartu 2. keskkool ja siis ma käisin emad vaatamas niimoodi, et kuskil mäe peal sai õigata palatisse, et ma tahan tooma. Siis ta tuli akna peale ja tal oli lehed loetud ja sealt ta mina lehti ei lugenud ja siis mul olid need eksamid vist juba tehtud, keskkooli tunnistus oli käes, aga ma ei teadnud, mis teha. Mõtlesin, et Tartus on õpetajate instituut, et oleks saanud õpetajaks õppida ja teine oli meditsiinikool, kus oleks saanud siis õppida õeks või verskriks või midagi. Ja mõtlesin, kumbki mulle ei sobi. Õpetaja ei saa, sest ma ei oska vene keelt ise, mida ma õpetan, kui ma ise ei oska vene keelt. Mul vene keele hääldamine ei tulnud kunagi välja. Ema leidis, et Paides on täiendav vastuvõtt keskkooli baasil ja ema ütles, mine proovi. Ja siis ma läksingi proovima ja sinna ma sain sisse. Nii et Paides sa õppisid? Aasta ja 10 kuud, nagu öelda. Sügisel alustasin ja kevadel lõpetasin need peaaegu 2 aastat. Ja sealt ma sain siis elukutse, mis jäi eluks ajaks. Ja siis sa tulid tööle Tartusse? Jah, ei suunatud. Ei suunatud? Kas siis ei olnud suunamist? Oli küll, aga mind suunati hoopis Mustvesse. Ema ütles, mis sa sinna Mustvesse lähed, see on nii kauge sõita. Kodu on ju kauge. Jälle ema tuli onu Peedu juurde. Onu Peedu ütles, et minu ristitüdar peab saama. Tema töötas juba siis seal aparaaditehases. Ta oli väga hinnatud, tegi autoklaase juba, neid autopeegleid. Ja seal tal oli jälle tutvust ja seal oli siis üks mees. Ta töötas kooperatiivis revisjonikomisjonis, too mees. Mina teda üldse ei teadnud, aga ta ütles et mul ristitütar vaja tööle panna. Ma olin seal praktikal olnud, siis öeldi, et jaa, me saame teid võtta tööle, aga te peate tooma sealt Mustvest loobumiskirja. Ja siis ma sõitsin bussiga sinna Mustvesse, kus ma ei olnud iialgi käinud. Seal oli ka jälle, pidin ootama, kõndisin linna mööda ja juba veoautod sõitsid seal. Juba veoauto numbrid jäid mul pähe ja seal läks ka õnneks. Ja sest seal oli jällegi üks mees, järelikult oli see kaubandusosakonna juhataja, aga ta oli puhkusel ja seal oli üks naine. Naine oli seal, asendas teda puhkuse ajaks ja siis rääkisid selle ära, et kas te saate minust loobuda. Jah, ütles, et saab küll. Et ega meil ei olegi praegu tööd teile.
Nad olid eelmine aasta vist tellinud selle, Ahah. aga neil oli kohad täis ja andis mulle ilusti selle loobumise. Ja sellega ma tulin siis Tartu kooperatiivi ja siis ma siin oli kõik tööd olemas. Nii, ja töökoht oli sul Kangaosakond, Võru tänav 4/6. 4/6. Jah. Et sa sündisid Võru 10 ja tööle esimene töökoht Võru 4/6. Ja peaaegu lähedal. Ma ei tea, kas oli üks maja võib-olla vahel. Ja elama hakkasid? Ikka Onupeedu juures. Vanemuise tänav oli ja... Nüüd ma edasi tean, siis sa said Antsuga tuttavaks ja siis te läksite Vallikraavi tänavasse. Siis te läksite Anne tänavasse. Sest me sain korteri, sest see oli manööverpind oli see. No sellega oli ka jälle omaette ooper. Seal elasime peaaegu 4 aastat, seal sündis tütar Iivi. Me saime korteri Anne tänav 1. Korter 27. Kahetoaline keskküttega. Ja see oli luksus. Meil ei olnud mööblitki sinna midagi panna. No aegamööda kõike ostsime, aegamööda tasapisi. Köök oli nii pisike? Jaa, imepisike, aga seal oli, kõrval oli siis vannituba, WC-s, need olid eraldi ja 2 tuba, nad olid läbikäidavad, aga Ants ehitas pärast nii, et need ei olnud enam läbikäidavad. Oli nagu koridor tehti pikemaks ja seal oli rõdu. Ükskord oli kuum suvi ja Iivi läks magama rõdule. Suvel tehti ka surveproov. Suvel tehti kõrge. Ei olnud üldse sooja vett. Sooja vett ei olnud, aga ajal tehti seda surveproovi, et ratikad läksid kuumaks. Jah, oli. Ja väljas oli ka sooja. Ja minul sai sellest Viljanda, ma läksin rõdule magama. Siis hakkas sadama, siis põgenesid tuppa ja... Nii, ja siis oli selline võimalus, et 2-toaline keskküttega korter võrdus 3-toalise ahiküttega korteriga. Aga see oli jälle lehekuulutuse pärast, me otsisime tükk aega, siis saime Salme tänavas, Salme 7, korter 2. Enne oli korter 27, nüüd said 7. Jah. See oli nüüd 13. Ja siis seal siis lõpuks müüsite ära, läksite Meomaale elama. Meomaale me elama läksime siis, kui mina pensionile sain. Algul me võtsime väikse vasika, kõik enne olid kanad. Lauta veel ei olnud, kanad pandi töötuppa, see on nüüd 14. Ja lehmadele, vasikale sa panid nime selle järgi, missugune see parajast Marial sündis vasikas ja oli Kelly. Mina võtsin ise selle vasika vastu. See oli niisugune imelik asi, et lehm hakkas poebiga, aga Ants vedas vilja kellegile talunikul. Maiel tuli minu poole külla ja olime Maiega kahekesi kaevu juures istusime ja ma ütlesin, ma lähen vaatan, kuidas Marial on. Pikk oli maas, midagi punnitab ja ma ütlesin, et mine too käärid toast. Ja oligi niimoodi. See vasikas tuli nagu väike ime õhukeses kilekotis äkki oli ta seal maas. Ja ma ütlesin Maiele, mine too käärid, lõikasime selle katkisele nabanööri, vasika nabanööri. Aga sa ikka nagu pidid ju teadma, kuidas seda, et seal üldse midagi lõigata tuleb. Ei teadnud. Ei teadnud? Ei, aga ära sai lõigatud. Äkki ei peagi lõikaga, ma kõik. No mina ka ei tea, aga ma ei tea, kuskilt ma olin kuulnud, et tuleb, ma ei tea. Ära ta sai lõigatud, lehm hakkas piima. Ja vasikas oli nii krapsti. Kohe hakkas imema ja sai kõhu täis ja läks 14. koht. Siis aga olisid Narva maantee 91. No see oli siis, kui Ants oli kadunud. Ja siis seal läksid Ruki tänava. Siis seal läksid Saarepera tallu. Ja see on sul nüüd 18. elukoht. Võib-olla küll. Ja mina olen ka 18 saanud. Ja nüüd ma kolin ühest haiglast teise ja neid kohti on ka palju. Põlva haigla ja Marjamõisa haigla ja kui palju. Ja Põlva haiglas oli sul siseosakond, intensiiv ja siis oli jälle siseosakond ja siis oli taastusraviosakond. Ja Tartus oli ju see alguses, kui nahavähka võeti ära ka Tartu Marjamõis. Onkoloogia. Ja siis nüüd sa olid veel viimati gastroenteroloogia, igasugused loogiad. Ja